Абонӕй фӕстӕмӕ коронавирусӕй рынчынтӕ ногӕй ласын райдыдтой тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тометты Олег. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ныхас кодтой эпидемиологон уавӕрыл ӕмӕ медицинон къабазы рӕзтыл. Фыццаг медикон-санитарон ӕххуысы системӕйы райрӕзты регионалон проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ацы аз фӕнд кӕнынц саразын 36 фелсырон ӕмӕ фелсырон-акушерон пункты. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин цы сӕйраг хӕстӕ фӕнысан кодта, уыдоны хсӕн национ проект здравоохранение-йы фӕлгӕты медицинон тагъд ӕххуысы уавӕртӕ хуыздӕр кӕныны хъуыддаг. Районты рынчындӕтты сӕйраг дохтыртӕн бахӕс кодта фелсырон-акушерон пунктты арӕзтадмӕ сӕ цӕст дарын. Я бы хотел ко всем главным врачам обратиться районных больниц. Те ФАПы, которые строятся у вас на территориях, они завтра будут работать в вашем подчинении. Поэтому я требую от вас, чтобы осуществляли вы контроль. Еженедельно главный врач, чтобы посещал объекты строящиеся по здравоохранению и контролировал, как они строятся, качественно, некачественно, правильно там двери поставили или неправильно поставили. Завтра, чтобы не говорили, что маршрутизация неправильно выстроена или еще какие-то проблемы возникнут, тогда, когда уже построено. Поэтому в процессе строительства прошу контроль осуществить всех ФАПов, амбулаторий, которые строятся, а их много сейчас строится.